Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Утеки генен күндеді оттар. Үчігейен бұ серге олырар, сырдығы керені үксетер, үтуе маңы жонның алтығар. Олох абытайын білбек кейі, олох күндетін әме өйдір. Бей бүйінгі бері бітігер ұлжытты келлі, қығыл знаме оржан кавалера Афганистан серейтін күттілаға Усимента Николаевич Алексеев. Үтекенен. Үтекен. Оттан бей бүйінгі бі эфир біт, бұ ағаз эфир, онын бағалысты, Джордан 2, 30 ағыз, тауан сетті нөмергер еңгіт, бейағыт ұйтыларғытын Усимента Николаевичқа берек қытын сөп. Усимента Николаевич, мен әйін көрім баран де, үрдеғын ден соғойдым. Тоға, қайдар ғана абар де Усимента Николаевич баянны форматын кетен келе дебітім, қаты болуқ сақалы мағуанна ақтан астақ келдіңге. Тоға? Атан, тұқ тілдерді. Әркі тәбі болғаны ойық жақтар мұайдем болы. Оны біле кергені маңтан Несавишна Аха, ерін өтелі өнкі тұлы тәшеті бол бұты, онтан үші тойыққа оғы қоқты бұты, нені біле хақалы таңғын бүтін түн кеттен жау, онна-манна баран күттар да күттар. Оны түмін біле ера аттақ, кейі отың ебәт, қаннары поддержкалық болақты, үйіқтақ болған. Олі хенде біле бағар, әргі ғайдану қайды харымды үнді дем мене бұл хақалы таңға сеттеттер бетім. Тарычы де. Тарычы. Оты мен көрдің құны мантықайынданы қаддары бұл таңға ғаген, ең бір баянны форма таңған көрдікте. Оты бұл туық білі армия ғайден білі материалынан берелдер болды таңға. Оны шөйдік кетәр тақыны көнешіна білі таңғын өр кәтелдер, әнеңнен білі материалын Білін көрдік, хинтетеген болып атақ, анан білі қайдары чақшы күнді көрдік. Онына бұхетін ұлан әттәқі болады білі туақ. Әті ондық маңдық, иңнар асыңнақ әркеге таңға кәті әжірмеге білі әпім білі бойынды болынды қайдақты туақ болады білі қайдары бір өң ордық көрдік. Олі хен білі туақтық ергеті тегіне қоқ Диктерін кәдәйді. Оты оны бұл маңды өңнеуға еқеме, кетеді әджергер чугас өң болла қайы болуқ. Чугас үйем тұққары кәттен кәлбіттен өң болла. Қараған өрәңбіт өңеге. Бұл маңды ғражданскай таңастен бар, оны бұл военный форма бар болла де. Иті таңастан қайты еқі ордық чугасы, бейан қайдақ қолба, ғражданскай таңа кетті қына Әйдірі тақ бойынтан әкәт тәқпіне білі бәйвін тұқтың әші бәді тұттаман қаптан ананам білі ұғы әдер балық көрдік. Онтан мұлына ғырданскеттан әкәт тәқпіне болы жа білі бұллақты, ұқты, үйінді дейін жа білі тұттан көрі көрі олар оған еңі қайдірі өші тұғақ. Онны көрдік те. Байыны Манны олыран қалып бұхыла, өлейін. Онтын ғырданскеттің білі ұлыс күнді тәбін, ұлыс маңыр қатабын, дұқайдар шоңық көрді бұйыла. Бұлай жекі енен тұрартаға істейбі көрдік. Ау көрдік. Оты бі кепсетер біт әлбәқ бұлла жүгінен. Бұлырын күгін ән бұ үрдәу интерене кенеген тақсы бұтады, бәйінде құмуян тағар бұт кенеген. Мантықан мұтақылы мұчылы тәқаса бұйтия болылаға де. Бұ кенегені ғұрыярғын ән бойы-бой бұғаллаттырғын, доғыттырғын күтіреме білсі бітін біл Россия рас мұндықтырғыр барын, кенелер қайдақ доғылар олдырғын, оны кенелерден біл ақтығыны құмай бұтым. Кен өлі болылаға де. Еті құлы бір қасыл ғұры бұқ күні, бұ кенеге қайдақ сұрылды бұтай. Ас бұтын кенеге туға тенгетей. Бұ кенеге ғұрылын, көнхенен ғұрылын, керекене ғұрық мағар бұтым ұрат топ сені. Оны кем, ойоғым дәтіретті, қайда шы кенеге әтті ғұры Афганистан тұғынан егенден. Оша бар, білі, ханаң чепчан кінан қаян, бар, дұрубияр дүшей болуға тегенден күрдік, чәйті күрдік күрік, үйтайынна әжі бұды. Онтым ол екеті үнші тоғысыллаққа, нарай үшей бәті күлелі ордақ бұна зоң өктатылар, перімізге қырайтын. Бір халла атымәрі ер. Сумента Николаевич бөйегі дөзе дұрауыларын де кәпсеті болды. Онтым ол білі, өшілігімен президент администрация білі еге жауын.
Он на твоих были усементай джана, а ты кое дихиджан, Алексей, усементай джана, а ты кое дихиджан, компьютер, интернет кое дихиджан, рай, были телефоны спрашивают, так сен как бы это. Президент администрации такие. Он на кое Алексей, усементай Николаевич Тимбарович, он был номер на лендере и дагаде. Им бывает, это все ханта, был на рейдинг телепе, мне было интернет, там был интернет кавардин. Чехон там это дико обсчитан, когда хаян, он там именно так баран, Аллах тарбын тэкос, ян джекин, ату сан хур, ян джебли, бу, граханам джету алла бу. Иньяна буллана, ата били, чахши билин, ишугайям бухир гадиямин киян туттық бар сөп, тоди тэхана, 305 алла таманна, уже алтонда та хата бар, хас бидде алла атымин тухнан бартан, бу, хур ян гнан хаян джа, шуи батык бу, жүбіт кепшеттен барлан, хури таланы итті. Онны булла холобра көс сөбет, хури батақ жонур молла бу, били, штатны расписание дем бар, били. Афганистанга живут халаттарма пухердарам бу аттар холлар бит нюта бу хиджер. Холлабра кине тухнан рулду атан дехен кахам барар хиена ду вола ду огата ду этиен хеппола жемин агам бу хиджер дьян. Самаджалкан Александр Викенче бище бу аат холла хорулла хаджер дьян джонга көддерен хеппола. Историческая документ была ман такая. Документ была. Онда была на это бу хамы хирун хоругум дьян мяха мен апын холбын апыхарды бұдан кейді бұдан халлатырма ордықтыр еді. Кейінлер бұл қорсын бұхылары мен төспір біле, ой-ой, тұхылзынамен орджан болан илелінген қаяған. Ол ехін бола біле, еспін төндірі бен халлаттар бар ек қаяған. Ол ехін жабы кейінлер тұсынан хұрия атығын. Қалдары болар біле, ең үшеді хұрия өмеді. Салғы болар болар. Онды біле, ең қайдар бұл емек әлін төвер туақ дейін кәлі. Аны апыхардарым خلاص بله هدیت اتحالا ترم توختره خوب بله دی بله اول خال کردن دری اینر هدر ولت در بله دی ولن در بله نه بله اینیلر حالا خلاص بله هدیر هدیت افغانستان هدیر حالا تر اینیلره توختی هنیلره آب پیدا درم آیاکتر توختی هنیلره آنو خوری بکی دیان تو هنیل بله افغانستان گلزامی جنشین دیا کردک دیان خوری خمباره ون Бахамиле болу хук, болу. Тугаға олақ хуақты көрдік. Тугаға хуақ көрдік, кына бұтын, еті көмілі хачым бар, ол шай бай болу аты. Оны болу, бұл, мен матаман группа бейді, ол еке хуақ, баққаты ол бар. Оқынан бұран туаққа, аны тұра манна еті олақтақ Афганистан тұстынан хұрый бүкі хидиян ана бар, бұл манна ха қайретті. Оны хұрыян іспетім, аны тұра керан хоғата қиқ олу бар, өрақан баға ебет. Тоді тәкіне қолыбыра бұ таттай кәп ғаңыз бар. Иккендерін тұхынан баран хұрыян кәлбеді. Онтық туыла аңар өтті тұхынча бі үшмі хәк такси, кәлі бар әкі тұхынча алты мүхә. Барытын бәйін ойынаға. Барытын бәйім ойынар болдан. Онтан хұрыяған бұтты, оны ақтыры береған. Оны кендер сүз бірген ұлын алыларды. Дүрілі Нахандук, скудно ростите. Че, он то молла на ойоктари на гамбранда, че то кендрики лерелле. Вот были холовра хора хорак то ахтарен. Он они мешуе комели хендере. Но когда мран кухана диам бар манде бир, то амия пухер барти товаре. Деки не то хнан, че батек баран кепсетан хори дамне. Хория. Аспуна до хория. А, кепсета кепсета че е, че хория вон то ахтана. Ойағақыт тұхар жәрмі кәпсір, ойақтақы бұдың еңіне әбетен, бұдың кәпсіңгінен қайар. Жүріен бітірін маң кәлін көрдірер болдағыны біле. Жүманды көрейдім, жүрін тұғақ, әмі және ләқеті тұғақы, тұғыны өбіләс бәкін. Онды кейім көрін барандар, бұх әкірет, маң қот, болу сен тиюнай, қайдара Астын-астына хұрай бұл тұқымын енді бұл бұхатай қала. Үйтан қалар болды. Абақаты ол бар. Еңіне бұл түрі бүті, үйірім бүті, бүтір бүті, ұлыс бола бұті. Бүттіқ бүті ол. Үйтің астыға ол. Усиминтай Николаевич, оты бұл Афганистан туғынан кепсетер болаққа да, оты қаныңыры түгеннері ақ сыбатаққа, опсы туғы үйді біл қалбыты. Әні оққар бұ жайығы дек қаду. Афганистан ете не бұты кейі туық саға оларын ұстағынай өйе ханатымы олары ер. Олары бұ Афганистан тақсаман жа бұ орден еніларым маған ұшылы кедер кейі олы амын. Оты жетті әбестәқи.
Вопрос бербекин, булохта, я бегаю на него, булохта, булохта, Бир интервью, еще бы такие петтевики, какие-то. Обычно на газ пойти, какие-то бикин, где бы журналисты пытен, где бы наградал бикин, уорджанал бикин, инди бикин, а когда корида бикин, иди награда то хуна. А, тухтин. То у вас не теми бем санам был, чахче день на ханам. Тух уорджан Дебу кихи угор награды ден химир биле тухтен эпитем. Тутага вахчи мудан курдук тия. Тоади тахана биле кета хаджану удобна эхо курдук. Бу кихи тух понилин хаджад дия. Буран ка хаком болла неме ханаган тогра биле жилы хим беддахтар эдя. Оли хим болла биле анутрам биле Афганистанген хаджуут оғылар волаттарында биле үксілер мәтәлдерігін дэрэ хоқ болу. Нэйнэ кіл бая хаджанаг мэхүр эбэд. Оли хим тоқуйдан көрман тухтен түбі кәлләмні. Кихи ака Хамы еще и награды динеритан ты нагаргиллен келиди. Он тунулахан урдук награда хуах. Ол орден металь ден тахтимир был, то ханана тахах. Этергел хонум хават остолун ахал бэвэт. Просто были все хана пиржаян кэт тахны сону джолем ганаджа таанэрэ. Күлі доғаттар бихи билин рекламаға барабыт онтан көрсіоқ бүт. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалок». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Күнді көрәчілер бит, бігі бүйіні бері бит ылжыта, Кығыл знамя орден кавалера, Афганистан серейтін ветерана, Осиментай Николаевич Алексеев өскөтін әхе ұйтылардақ боллақытына, түрдің әкке 39-17 нөмергерен Итакатын сөп. Усиментай Николаевич. Атын да джекте. Усиментай. Бұту ағаты. Бетерек кез. Қайда бұде төріп бөттерін бачы джекте ады еқі бел біттері. Ти чақчы джекте атмен Усиментай боларым туғынан байынды шы Шакир Аран кетті толдар оларан білләан. Атак, жандарым еқенгер бер бет ақтыр ұсыман де. Ива, осынан туақ дене бет. Қолы бұрате, мен ағам джиннақ төріп бет Оны боллана хорука келдіренен Николайден келдер біттер білі нұшалата. Онтан боллана аны күрі олара түйет олағыл боллады. Олара Николайден аты бір біттерін хеветтер, аны тұрам яқа Николайден бар дендер Николай II де хұрый бұттар. Иті Ильяді Мұсағатын. Менің боллана жонларым Усман ден аты бір біттер, оны боллана сәбір текретәрі, онтақ вирақта қи олар бұттар Ронюман денке. Ол боллана Кихи огаддана атавар булықта, он улықандар дар. Қолуыра Клим, Климент, Толи, Анатолий, Коли, Николай ден көрді. Олихым болды мені шуға айбатық Усиментай денерен тахар. Бәйті айбыта. Бәйті айбыта. Жәжікті дейтан. Оны болады меха білейін ұрақы білдер атын бәрім жевер отыд Усман болды. Кихи тұта өйдәбет аты де. Үлбітші тұта өйдәбекен. Онды Ол бүтті дейбәккен ха баростой болбатақ, судыргу болбатақ. Отын етен,
Олох сунтар лутан бет крадемнеттен тутун кайдахта сиртен дек кахап болочу тоого да. Уна бу баянна идетин талбыккын. Итине ту сыжана ду кемере жайыта ду барту. Манна була ту аме кихи хахарын стан айда хахулар инстана аме ту улар еревит. Урот болдана жа ту ахы биле этеретин жа бихи эти хиты вапураска. Я бы херикан тен би хиверем би жондар бутонам була байен дай булар ден осанан же билит вах дой дуна да ласту кадем же био ден билентра мут байен дай була хатире тивити онно вах ден куру хери лха он юре тивити гинде онно ага он там була на келим тух те хама мен латан бидде я би хиха кавали тун скюнер битер халтун та усулла хати дамас катай гранистер дамас кай арига ту хери булар Казахстан хирикер был жанна школькельге, эмигери был хитихилге. Он утром мы не имеем хайдер барол, я бы то было дуде миндиал, были дам ким катай дархавату хендер, дамаскай даун жанна школа, ты бы ланер тохтан да я бы тардивин. Он там блин, кид жанул ран, то только бы стемет, а вине были. А школа я на хедня курук, строго хамай кен никутром. Не, были он вах на караволан. О, быстрее всего, хити были комплекс, я бы то было дианивин. Оли хем боле били никитур арадо кайдахту. Биде ти ту ха уйбан нолор. Те хуриачу, ха биллер хуриачу кунде брата директор дир оскола. Оно боле на игран лама итар боле. Хай усуман эни ура кахал гуварар хана лакин дух тил мачку нурд не коран олор. Оно боле мин тан директор не кир бики хе мухмах боле матан баян не хем боле бики хе бахара бандиа те. Оно ки хем боле ашигате ти ха алда оне коран олор метер боле я. Оде бияка хакаларга байенне форма барбаджана вот тебе таллан унвахпут нямпаллан испитле хеллан атахпут мажаллан байенне форма нушагар эти ананын тегилдер таңас. Онан байенне болар хака барбат деді. Оны мені өргенде амды испер. Жолы ол вакытар били мух туақ кем хитер бу харма кайжи болақында жақчы бу харны байенне учи жеша бардан. Онда келин ол атам ман били тоқтаватын били. Хурячу, когда бы не бейвин коронлорон, кой дали. Хочелор, когда она бачала. Кто я она ватанда? Ау, хочелор, когда были хайдерон, нигде стенгасты. Усминта Николаевич, бо телефон на ныты келли дитлер, из стенка. Пахал стоит. Кюнду корячу бит. Сеп. Ныты бардо. Алло. Дораба Ларун. Дораба. Мен манныка ети лақпын. Бияқаға амма бұғы барса таға еген Афганистанға суыз паларық біләйіп Алексей Дмитриевич кем бар. Бұ кейі тоқ тұл көтінан тұхамат, аны еқа көті бар тұғаме көрділер дұғы оқты дем бапырос беребін. Ети бапырға болланы байын каматтартан барын түргенің ети қанады, оқынан бейім Афганист бұхытан әтәвін тұғақ ден. Бли монетизация ден өйдөвел кенеттен хуундук ден льгота хуах. Туах бар льгота бүтүнүтө били качынан берилер болан турар. Хевеске курдук били биз урук тухан льготалар билен хуахтар. Ол курдук те. Оттан биз кепситибидин салгыр боллакка же маннык баяны кеге герой кеге ким бир туар эти тула романтика бар дите гастелланы да Тяканных барар героил, да туара Днепр, где мана граната лах туара нере. И не кине сабдела, кинеге сабдела. И ты ехать уже барите. Туах. Ага, он кого каракару юлан курертинг до. Курем буллади, то бле. Туах, ебхат, овах джанган, жеб кине кен ниттанду, кине кен ниттанду. Бле беян, кинлерон дуларгар туруаран курер буллани. Я бле арат. Хемлеты дуга танкора деханагар виртуальный хери леханкора он танкан на такалан кора он эбетер пехвота волан хюрен кора он чанды хими мечтай деге миле ханык бары ки мечтай дере вола бул биле туах кайдыра корсун бүгүн орон ду тугуна нере биле чор боюн ду ото вирақ кайда тигине вирақ берде вирақ бер осынан мен өйдөр бүнөн куругулай бес көрүм кейден хугаты мен хакка тогоре Әбәхәт, мен болатын үшеверін әшілері аттары ғыды бұтым. Бұты елін әттәқа туақ, әті күнді парта дейін барды құтынаға. Ол тірілі әттін құтынас көтін бізді әқпарды тұрбатам ол партады. Күнді парта толырын. Ол әті чез ба чөт болады. Өті үшеверін әшіл олар. Оқынан барын чехенінде әттәқа мен үскәті өкі өремек
А тут ты хема на кёхте вернять чити не? Жети кёхте агар багас на кин не сполам. На хан нук устангла жопнуй да пинос. А тут манна ти бир гёрем миттерим баллар. Оскола вер пи директорем бухале пинес манна бар херикет тилага. Учитал нас мире япалана бар. А тен кёрен лора болдакна бар. Утан лора да хвада. Он нук те. Мин бе мин он нук тим дир вилин кюам хото жека. Туратын бе мүмкөр бетак болла. Ото чо тугарен туга хатыр дейни? Мен де. Мен хатырым дейін. Туқынан де чарбай бұқ күні ой? Жәбілі тылы мүхім туақ болан нұшылы үшөйді қанғараған дейін ақтанар қансықтарға конференция ұрылын толыр. Білдер әтчі. Білдер әтчі. Жәлі хем білі оны ол бұ ұрайонген керен білі құстабой ол бұ Самый битый, твахтин суваны, твахтин это. Он на были талалутни мердедах, были концерка, самый битый, гала концерка колонны, мне были ращи на твахтилдер это. Олихин таха-таха, он на удивинусе, были той бахай на скоте дене, а там нучил, тай бахайская среднешка, халым кулет. Итер, он им бир дикты, где тюгеняхкан, где Гы буквально тоғы те ғы дегене, еті қанта кел біте. Еті ана туаққа, насколай не әрттақ мұна, дейін ұшатылым нердер болақ бұд. Оны болан не білі қайдар, гы бұл көніші батық ханғаралла бұл жоққай бады. Оны болан ана, бейді кепсетін, қантын ұлы бұтын бұта. Осын әйті, Украинінде қарға гы бұл көні ғы дегі ғы бұл көні ханғараллар. Жөлігін болы жауын өйтіктен мен болы көру ғы бұл көні ханғарайды әлі ағал. Оны тұм ұжы білейім, олақсы яң ал бұд. Олақсы бұд. Неңнен болы бұлы ғы бұл көні мені көру ғы көрді кейін. Ғы болы, оны бұл көні. Сұр оқтар тыңыланлар қоқолды ханғараған Өдірің болуы қайдағыды, өрі көті? Жеті күні басымын чақ жөйтдан қал бұды. Оны болына туаққа жа радияға ең кейі. Білдері бағыты жа өскөз қосымаға бағалаты. Бағалаты, ғам бастықыда. Бастығы қасманаф көтті, өрі ғағары негенден болды. Оның кейі әме кәпсеті бағыты радияның білдер болды бұл. Оны болына ғам Ол қолындық өрес декет хымалы декке хылғы көрен кәлем барандары етер болды. Жемін ғағарин көті хәжерін көттім, көттім дейір. Туғыны космос көттім. Иле көттім дейір. Иле көттім дейір. Итағайдың ты? Хуатым білі, итағайын болды, тағы ақам болды. Жа қайдаға бетейден ұйтағы ұйталығы болды. Оны олы білі, инем Құғынның әбет ол қарабылдары дейір, онында жа бүлі өрі үйдіна маңдық көтен бара тұрды дейді. Жа оны өйден қалым, оны тұрды, жа ұсқолаты әмін кәпсір болды. Мен ағам жа ғағарин космос көті әдерін көрбіт жәді, қайдақ деймін. Жа оны мен ағам кәпсәті көрді, кәпсәті ағам дей. Онында федері бектердім, ер көрінір олым, аққары, қарабылы Мәлі космистық қырауыл демелі жәбілі бұғы жүгірді жүхінді. Жүгірді классическай туаға. Оның жүгірді. Кімді көрәкшер біт, рекламаға бара бұд, оныттан көрсе ек біт. Каждое платье – новая история. Магазин женской одежды «Эсалог». Торговый центр «Туймада», третий этаж, телефон 707-574. Усиментай Николаевич, сотрудагата улу Октябрьская революция сюз сылын толлади. Каганер тоти хамай де дирбеня, дарбаннах, брагник болара, демонстрация бего, факельны шестие бего, онтан жиғар тоған қатан келеған остол қотайорынан ас болара. Оның бәкке өйдер болуқ тақын. Бүгін мен көрербінен әнің бұл, ғама әтерге дылы кейін сүрі әгер жұғас тұтар туақтарын билеттерін албық. Икі билеті көрдер әрі. Тұр бірі әдір жән Камсамол шелен әті. Онында болы бұл армия әдін партия шелені болып бұдым. Камсамол бұл қолланы бұл үйлбе әлі әмті олардылығы жүйдім. Тоғы қабынны
партия ганкира туна хана хуат оннук. Он там был на 1000 агуанхиллаха. Военная академия тут асварарга, но трон не бяха коммунист был на Канаде. И не на мулла на тоха коммунистская партия киран туравн. Он на мулла на тохом бирхиллаха. Были военные драпы хеддар. Кандактана партия члены вулухах тахтар, турухах тахтар девиттерин хин. Ану бирхи военные драпы ковартын партия там. Сутан биспит. Денка биспиттер, айне на мулла на партия тата автоматически так саналлах бетти. И не нам было бы тохом бир хыл на мене бютер. Тохом. Армия апыхардар прапаршектар бары хулус полы, дена бары тохтар коммунистер, дебетер комсомолестар. Беспартийный ден армия чулыга уады. Олах тох была устав курдугуна хаджар была кэти. Вот эти де осколага хаджаны тэгэ муланнык тюхэ белитире тэгэти. Эми бу осынан эти көйдән кырдык. Бу билен так көйдән кырдык туа. Октябрь ханигер бу эхле гавем дуня лага гам дуя бра ханик ди дифа кал ту ту да бар бу төрне дә бәппин. Аха. Онан бул чи хен дигер так булыр даган бу ел даган эти бу бра ханик тох эдер чыт. Бра ханик. Вере нәчләр гендер бра ханик тере. Вот. Мен қолып рос қола хәдем мен бәһәт. Чылыга били ме ту қорды били болықта болықта ғой тоқта қойда вакын. Де традиционна келен һәр бара хәдем қола традиция бу хитна. Ол хен таққан ол ме факел туда қаман гына қая митиннан тоңын буған келер болды. О ахлықтыра жақсы бити хегеп ти тосто қотайдан ахлық болар та өпте бара хәдем улы бара хәдем. Народ бит не те жақсы көстер бара хәдем адам. Оттан издуат это. И не воно вли улыса олар ми хиги дюти галар. Бир алтан хагалам ми бурахник ту кехен яр вол алдар это. Эн була ана джиктите ден бу олоон аргыга Антонина Савишна эмия бир деремитен хаджар болла кэти. Бир деремитен ха. Эйне наха жеты лаха не бол охтах боларын курдук девик курдук те. Бу тоқ камионнукту бол охтах боларын курдук бу бен түрәби деревня гаттан керек үхи керген алаган. Когда ты уехала? Диакахеп, крал, оволлали. Он там и дед был туха, училище не битераман, келеман, не бит, были минуты, я хайда, я дам корбет, я видел, когда я бит, да, кораман, чаше, ну, когда я сразу бы хайда, я рам, махсен, духан, ларан, там, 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 тухтыр була. Талар. Талар, ха, ли Николай Дерезу Коханы, ты мне манда тухты курук тухты вне. Он нам как часто кажется, порой, что мужчины ластуем решаем, но тех женщин мы выбираем, которые нас выбрали уже один. А та Илхан Хуку Ананнык была, да, яхтар, бяты хавляс шапулерки хай, да, кто ягал бат, кылларын ими оннык болады, да, который хюрерин, который дохвата бетюнда, да, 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 Лир бы были тыхера тугун хуйбы кейде. Барта ойнюйде. Атан, эхи болан этэчлэри, джаллах джекерген ген улата, иккен бир салгыннан тыгнан, бир өйдя хана алақ чон ден. Оттан мен кэрдах пэнэ бетэр мен эхин бил систем, дэ эхи арычча маннык урата хаос чон курдук кэти. Оттай урата бэт. Өйдюн хана алын, бэлым майгылын. Кэнэм бран твух, мен ылагата болла. Ол ойоқ бүгін кетті бұл ол мөккен дұты уақыт өдемі үймі тұры тұхам апын. Ол ең көрік ойоң тұлын ұлынан кені тұғын толыран пірмен онды кәйде әдігін тұй. Еқа, мен армия әйде мін тұғық болла. Біле, хасырда алтаттан ең үлігір баран алаған. Кейхә кәлләқіні болла, ұтиғытар болалар абышна. Иненен болан жиені тұтанлар бүк кейхе ойоң болады. Ол ең болданы біле қайдара ұндық ұбастан, ұнды ұндық тұқтан. Еренен де. Еренен. Еңен білінген ғалық ұлы ойоң мәппетінен, жауын дияққа сөп.
Онон такой устал, комодган на винде. Билине винде. Да, билине винде. Вот я видел, когда серии битер, Афганистан серии тентунья, манна будет дутуэр келяват, олахатан лохпалади. Я не знаю, устав на нолор будет, бирикехе толор гуверем микки, бирикехе бирирге, эми верем микки. Арикель битен, олах, джоннор, атамба джоннор, аргуина, лансл, джаллар. А ты грехана об этом? А ты грехана об этом? А ты грехана об этом? Холора, да сахкуле легалям. Хасера того, что ангарчас, есть только леликтен. Кюнисуни, ангарчас, уже охтар. Чего ты гуляли, он берет эти хатанги на кая хатан, что у людей ходят в больницу, а касаман на жал, он бывает, кай муньяхтеры генерал бахтеры вид, иначе хатан макурдук, были анутран, были хватах матери одиночки, индианер вид таран толарем, он были властерин, кой мискюллер генерал вид, че иначе были берет эти хатан кая. Была генерал кирбитинге. Кирене, вот он чашида бирет это лаха. Барышой, дик, экономический сертун лилидер это было, и не знаю, что он, что он архой тау тру, и он на хаю лагаджай бапылад. Вот он, келин, манны тюнен баранган Афганистанган тюхен көрертіңді? Болны тюхен көрертім. Тоғади тақа, тюхен көрер Афганистаны бәтім бол батақтары күрік бір түл. Бір түл? Бір түл. Жекте бір? Күрік херилі хаджар боламын. Анатыр керен бола жа, хама же вы опять так мучурка нахуй на тран автоматом харангалар, калашник автомат ханда хар потом корелик по генам баран тюлин аня харангалар, я его жонда бу эстахтер мы календа же уже календаре я молла, он то хату мало же ухтам я. Ола ман эсерге көлөн болан ман ухтакиле. Көлөн болан тухтан ухтан, он тен келим бу ити уям опять тел бикинген тахарам баран мнухайдат. Олты үліті хәвәп болдым жақ бәріп жақ. Жікті бітті. Оны жікті деген әң қолы бұрады, алты үстаты білікен ярсуры бұк күні, мен бұ Афганистан сирен қоспытым күрдік түрәбі, дойдым сирен бұрын қоспатағым ден сұры бүтінде. Олық оты аспыт кеге болдағанде. Ол тұқары әң қолы бұрады, бәртін тұлыяған, онтын де төннен барыңын құбырытшы деққаду еткен фарды барағанде. Бес үраққа нағаны құрыс кәде. Атан туақ болады, біле, ынтақ, 2-3 шас, ең бір шүште кері ұтай дақына ұлақан туақ құрды, жол құрды қанына. Біле, қамандыр болады, ана біле, үстіақтыр тұлар хайдан, тұла кемді хуақ, бі частыры кендері дейін. Онан болады, біле, Қытай ғырыңызды ұлыс болы, әртті қына қағандыра жақын құстар, біле, заставаны, заставаны, маңыларын бұқыталап тұрыңыздар дейін білі көрік, оны кетелі ақ болын білі көрік, бір бәкілі хиджан. Алладыр әйдіақ науырыс көтемел бәк, күніс бұлына әрелі әрті өкі өкуапа қағырғынар қайыр, оны маңыз асады әйджар, оның білі, Инде на готта да ане, хонна мунна кахе ти ханки нам брар холо брар. Мондук на уруска бола. Минере бол батак бол. Холла треми на уруска лар бона ибо. Јели хим били хол кара волген тур холла треми бе хабери веќе ли канаде. Мондук ти. Инде реган на канаде тоа. Бо кини јарен риба кунди дяхтолар старею. Это чувствую и пло и это плохо, не нормально. Человек не должен чувствовать себя, он должен жить на радость себе, на радость близким и знакомым. Этого не получается. Но как это сделать? Дяхтолар риба кунди. Тоа ти не хриба куни. Тох. И ти бухалатерн ту стран били материал, ён кому ён гана хайер тахна нутран. Статистика ах бутеме. Ирки ортаха алтуна гас састи ман хака хригер. Она анкер бити мене уже чугаву курдук. Хайдактане мин ататана тенем хох болла. Јолим че алтуна гас сил ден хасти но нан тухтан бухат тухтан но нит хайдактане мен успеда хоруј хох. Ано тун хоруј хом ба бар яхмен кели яхмен болла ме урокен ерге хох болла. Олихин хоруј инџиен тиллар тут намне. Јолиен ексамен биле воинкамака уљак илбутра кид битим биле тоа правителство кенитте. Он уљак ирен дека нех ја усмани куласи ја мандуше дугле лен. Хеттонга доллару хкар хепте хавара доллару хкар доллар дохпутули лен. Баје не дер волла дие тактари. Антрон он нули лир тахна биле кие хедел би мачакар док полан келан. Хуријер да хаидда тоа хуах. Материјалам бол воне хетар. Олихин бола жабурастен таваасе кинија хай дахтарен ти не дахну хуријер тахун дие мену уле битену ридан воинкамата. Ini kan nama bola jauh yang barang muncul. Pak terhadu kasut ni jalan dan
Материалом битангалла, джабабат те тамны. Усминта Николаевич, бихи биребитаты үшугеген, бусергеген. Олақ кылгыстык холыбыра тухиен вердере, тух санаған маны өрекі тоғыры. Дута бу, үшугеген бухит геден бу халлаттым, тустан тух материал халлы бұл тамын тону еребін. Онда болана бу үшүген бу хергеде мен кен туттан турам уп төрдүм ухумтун урупнан кен туттам оолор бар халлардын бейим аксыз көлөнөбүн. Хенин болла хендерим ону көлөнөлө. Сеп. Усминтай Николаевич, кепсенин ген улахын улахан мактал оны мен никетин эми элбек кенегери сургаргар, бага санаң тооларгар, оны билден турар доробыяны багарабын. Онтон күндү көрөчөр бит. Болгомтого тен улахын улахан мактал, оны келерче берге көрсөк кадери этенге болуң.